teman-teman, masalah Malika mau menggambar bunga. Kenapa ya teman-teman? Jangan merah teman-teman, ya Kak Malika mau warna adik. Apa? Ya. Wah, ini kue. Aku lagi belajar deh. Awas, lagi belajar kakak bukan main. Itu salah deh teman-teman. Tahu betul-betul. Au. Minta siap karena Kak belum masuk putih. Nah, udah siap. Wah, bagus teman-teman, ini kue. Tengok nih. Tuh. Ini kue enak saya makan. Apa? Tentu ini deh. Maaf ya teman-teman, Malika lagi batuk tadi. Malika main warna deh. Suaranya kayak kodok teman-teman. Kodok Cikata. Lompat Cikata dan tinggi Cikata. Kata lah yang tinggi lala. Ih, putih. Warna apa ya teman-teman? Ini kalau hitam itu. Tamu warna-warni. Ini ada siput. Nah, mau makan siput nah. Ayo kita tekuni. Teman-teman, kita mau gambar lagi nih. Gambar kopo-kopo. La. Jiwalan kupula kupu-kupula. Jadi ini teman-teman ada dua. Tengok nih. Laba-laba teman-teman. Maaf ya. Oke teman-teman, saya cepat-cepat nih teman-teman. Kami ini. Bunga cantik. Ini juga cantik. Warna cantik teman-teman. Warna-warni. Maaf ya, saya bantu. Saya batuk. Suaranya kayak kodok.
ya. Cantik sekali.